Sige, insan, mikas-mikas mo na yan. Sige, side step. Sige, insan, side step, side step. Sige, sige, practice para makahuli ng manok minsan. Sige, side step, side step. Sige, insan, banatan mo yan. Takbo-takbo ka na dyan. Sige, para mapagod na yan manok na yan. Sige, insan, nasaan na? Sige, hanapin mo. Takbo, hanapin mo. Takbo-takbo ka na yan, insan. Bilis na. Yan na. Malapit na. Sige, banatan mo, insan. Sige, ngiting tagumpay ba? Nahuli na. Ngiting tagumpay na. Sige, insan. Banatan mo na yan. Kapad-kapad pa yung manok na yan. Pinahirapan tayo niyan. Busog na naman ni Ming. Busog ni Ming. Ala, sige. Gal dito. Gal dito. Sige, sige. Banatan mo na yan, insan. Sige lang. Rabnat na kita